Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama Ibu yang di lingkungan bukit jauh gunung singgalang balingkan desa Nyotigo batu taga takkan aduh mande basabalah mande dahulu lai taraga denai nak pula nak basuh ayah jondo tapi kini sadang sansaru takkan masuk denai kapai bunda malah pendenai jauh ibu hati mande basabalah mande dahulu lai taraga denai nak pulang nak basuh ayah jondo tapi kini sadang sansaro takkan masuk denai kapai undo malah pedenai jo ibu hati basabalah mande mananti di batu taga nantikan denai kasih. Oke, sekian, terima kasih.